Тренировкӕты программӕ снысан кӕнын, боны фӕткмӕ хъус ӕрдарын ӕмӕ хиуыл ӕвӕллайгӕ кусын. Куыд фӕстиуӕг, афтӕ дунеон рекорд. 19-аздзыд Хъыбызты Марат у дунейы чемпион пауэрлифтингӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухы бафтыд ӕнӕ тренерӕй, архайы хибарӕй. Спортсмен йӕ фидӕнмӕ фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕсджытӕн. Ацы видеойы 19-аздзыд Хъыбызты Марат фӕнысан кодта дунейон рекорд, систа 285 килограммы уӕз, сси дунейы чемпион пауэрлифтингӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Уыцы къӕпхӕнмӕ схизыны тыххӕй хъуамӕ дӕ цӕттӕдзинадыл ӕвӕллайгӕйӕ кусай ӕрвылбон, тыхтӕ дӕм нал ис, зӕгъгӕ, куы нхъӕлай, уӕддӕр. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ нысанмӕ ныфсджын къахдзӕфтӕ кӕна. Благодаря дисциплине ставится рекорд и прогресс идет только благодаря дисциплине. Неделю не потренироваться, сразу откат, сразу слив, и приходится нарабатывать заново эти объемы. Марат тренировкӕ кӕны йӕхӕдӕг, хибарӕй штангӕйы уӕз цас ӕмӕ кӕд хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайдта авд азӕй фылдӕр, фӕлӕ дыууӕ азы размӕ йӕ фӕндтӕ цӕхгӕр фӕивтой. Интернеты федта уӕрӕсейаг спортсмен Константин Константинов 400 килограммы уӕз куыд исы, уый. Лӕппу йӕ бафӕзмын сфӕнд кодта. Райдыдта пайдайаг хойрӕгтӕ хӕрын, аивта йӕ боны фӕтк. Абон афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ йӕ уӕз у 120 килограммы. Завтрак, через 2 часа второй завтрак, потом обед, через 2 часа второй обед, потом полдник, через час еще один полдник, ужин и через 2 часа тоже ужин. Раз восемь в день по питанию. Режим сна, если брать, то 8 часов стабильно. Пауэрлифтингы сӕйрагдӕр у фылдӕр уӕз сисын. Марат йӕхӕдӕг дӕр не нхъӕлдта, цыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм ӕнтыст йӕ къухы бафтдзӕн, уый. Спорты иу хуыз иннӕйӕ раивын ӕнцон нӕу. Ацы хъуыды фыццаг йӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцыд, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг йе нӕниздзинадыл куыд сахаддзӕн, уый нӕ зыдтой. Говорили, это тебе не нужно, веса такие, это плохо скажется на здоровье в будущем. Но потом, когда уже изучили более эту всю тему, тогда уже сказали, да, если все делать правильно, то все будет хорошо. Дарддӕр Маратмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног фӕлварӕнтӕ. Ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Австралийы ерыстӕм. Бӕллы дунейон ӕмвӕзадмӕ рахизын. Спорты ацы хуызы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн у 1100 килограммӕй фылдӕр. Кӕд мыййаг фидӕны мӕ къухы бафтид, йӕ мидбылты худгӕйӕ дзуры лӕппу, ӕмӕ нӕ уырны, уыцы фӕнд йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Хъоцыты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.